Egameni likaYesu waseNazaretha, sibulela Nkosi ngelithuba izwi lakho elinamandla eliphilayo. Thetha ngalo ke Nkosi, Thixo wethu, unguThixo othethayo. Moya Ingcwele, naba bantwana bakho namhlanje bazomamela uthetha kwakho. Beka ilahle emlonyeni wami namhlanje egameni likaYesu waseNazaretha, in the name of Jesus. Siyabulela kakhulu, Moya Ingcwele, in Jesus' name, amen. Singaxophana, ndibulise bonke abapostile ngosithobo okukhulu. Xolise kakhulu, ivoice yami itshile nje, ngayinyusa nje kancinci. Bulise bonke abapostile ngokuthoba okukhulu. Cela sibaqhobele izandla ukuthi basimeme sibe kule ndawo namhlanje egameni likaYesu. Haleluya. Bulise bonke abefundisi, abavangeli, otata bonke ngosithoba okukhulu, omama, osisi, obhuti nabantwana abancinci egameni likaYesu waseNazaretha, amen. Ndingumzalwane ke uNtlahla, ndisindisiwe, ndiyamthanda kakhulu uYesu and uYesu uyayinceda impilo yam. Ndiphila ubungcwele egameni likaYesu waseNazaretha, amen. Bengicela nje, andilociko ke, haleluya, singqale straight ezwini ngokuncedwa ngumoya kwincwadi yeZenzo chapter 1, siphinde sijonge incwadi yeZenzo chapter 2, then sivale iBhayibhile, ngihlale phansi. Mfundi wasekhaya, ngicele nje andifundele. Incwadi yeZenzo chapter number 1. Siqalele ku verse 4. Verse number 4. Ondaba isithembiso ngoMoya Oyingcwele. Verse number 4. Esiya kunye nabo wabayala wathi, "Ze ningemki eJerusalem. Hlalani nilinde isipho esathenjiswa nguBawo esiya ndanixelela ngaso." 5. Kaloku uYohane yena wayebabhaptiza ngamanzi abantu. Ke nina kungekudala uThixo uza kunibhaptiza ngoMoya Oyingcwele. Ncwadi yeZenzo chapter number 2 verse number 1. Isihlokondaba, ukufika kukaMoya Oyingcwele. 1. Ekufikeni komhla wePentekoste babehlangene ndawonye bonke. Ngesaquphe beva isandi esingathi kukuza komoya omkhulu uvuthuza esibhakabhakeni, sayizalisa indlu ababehleli kuyo isandi eso. 3. Kwabonakala amadangatye angathi ziilwimi, laza lalelo idangatya lahlala kumntu ngamnye kubo. 4. Bazaliswa ke bonke nguMoya Oyingcwele. Thank you, Jesus. Thank you very much. Sikelela Nkosi ukutya sityayo egameni likaYesu, amen. Whom I, the Christ who died for me, whom I, Whom I, whom I, whom I, that I may live, that that I may live, oh live for me. Because Because he died for me. Who am I? Who am I? That I may live. That I may Yes, I love him. Oh, I love him. I love him. I love him. I love him. Oh, I love him. My Redeemer. Yes, I love him. Nizohlala phansi. Ithi iBhayibhile uYesu kule ndawo sifunda kuyo ushiya umyalelo othi hlalani eJerusalem nide nambathiswa amandla. Now ithi iBhayibhile babamba umyalelo bahamba baya kwizinga eliphezulu. Nxa befika ezingeni eliphezulu bafika bawubamba umyalelo. Now ithi iBhayibhile ngeli xesha bebamba umyalelo kwizinga eliphezulu, and mind you babekwazi ukuthandazela abantu baphile. Likhona ixesha uJesu wake wabathuma ngenye imini wathi hambani nothandazela abantu baphile. Ithi iBhayibhile babuya sebenobungqina obuthi baphilile abagulayo. Now ithi iBhayibhile uYesu wathi yebo niyakwazi ushumayela, yebo niyakwazi ukuphilisa abagulayo, kodwa hambani niye kwizinga eliphezulu. Nilinde isabelo sikamoya, nilinde amandla kamoya kaThixo. Ithi iBhayibhile babamba umyalelo baya eJerusalem. Ngeli xesha bakwaziyo uthandazela abagulayo, bafika kwizinga eliphezulu, bafika bahlala ngokomyalelo kaYesu. Ngeli xesha bahleliyo, oh, zazikhona izikhwala ezazidlula ngakwizinga eliphezulu, and babesazi kakuhle uba bayakwazi uthandazela abaphilayo. Kodwa isizathu sasisinye, babamba umyalelo. Hlalani eJerusalem nide nambathiswa amandla. Ithi bahlala ngeli xesha bahleliyo, ndizotsho loo nto namhlanje, hlalani eJerusalem nide nambathiswa amandla. Ngeli xesha sikwazi ushumayela, masihlale eJerusalem side sambathiswa amandla. Hlala phansi, hlala phansi, ngicela ushumayela. Hallelujah. Ithi iBhayibhile basahleli kwizinga eliphezulu. Ndivumele ndiyithethe nje le nto. Omnye wathetha nomnye wathi ngoba yayikhona into eyayibalibazisa, yayikhona into eyayibanyanzela bahlale, yayincoko babethetha ngayo. Wathi uPetros wake wafika ndingabambi ifishi, wathi mandijule umnatha, ndabamba ifishi ezininzi. Wathi uAndreya incinci leyo, thula, mamela ndimazi ngantoni mna. Kwindlela yeJeriko yake yamlandela ifama ingawoni, wayiphilisa uYesu. Ngelo xesha babamba umyalelo kwizinga eliphezulu. Wathi uPetros yima, yima Andre, ndikhumbula ngenye imini mna ndithe ndisathi phezu kolwandle kuhamba umntu, nguYesu lo uhambayo. Wathi kum isitsho, ndathi mna itsho ndiyizi uba nguYesu. Wathi iza, ndanyathela phezu kolwandle. Ngeli xesha basahleliyo besenza ubuncoko, yayibaxa umbhali, yayibaxa umbhali. Mnandi ivesi, mnandi ivesi, mnandi ivesi. Yayibaxa umbhali, uthi umbhali ngeli xesha basahleliyo kwavuthuza umoya, kwanyikima umhlaba, kwaqhekeka amadwala. Wangena umoya kaThixo, wangena phakathi kwahla, phakathi kwabo. Myalelo wami uhleli kule ndawo. Yabambatha ingubo yaphezulu. Ngexesha ingubo yaphezulu ibambathile, ithi behla kwizinga eliphezulu, bangena ekuhlaleni, bambathwe ingubo. Ngexesha bangena ekuhlaleni, ithi abantu abangakholwa babethe ngqa, boyika abantu ngoba bababona uThixo mphatha abantu. Uyabona uThixo nakasembatha umntu, akusadingi noba senze izinto ezithile soyikwe, akudingi nafuthi bakoyikwe thina. Nxa uThixo ehleli phezu komntu, nenxila lithi iphethe utywala, lifihle utywala bazo. Nxa uThixo embatha umntu, iyatshintsha neprogram yegqwirha ebelizawubhabha, lithi ndawubhabha next year. Ndizothetha ke ngubo namhlanje, ngubo kamoya kaThixo. Uthi umbhali bangena ekuhlaleni, bafika imilweni ihleli. Eyibaxa umbhali babengaphethanga amanzi, akuba sazani namanzi, babengaphethanga oyile, bafika ngegama likaYesu lanele. Lanele igama likaYesu, lanele ligqibelele. Uthi umbhali bangena bavusa abafileyo. Ndikule nto yengubo, ndizohlala phantsi. Ngeli xesha bavusa abafileyo, ithi iBhayibhile nangeli xesha bahambe ekuhlaleni, izithunzi zabo zazombathiwe ngomoya kaThixo. Oh, mhlawumbi mandiyibeke ngohlobo le nto yengubo. Uthi ngenye imini uThixo ukhuluma noMoses, uthi mamela Moses, next year ngeli xesha uAaron uzawufa. Wabethu next year eli xesha uAaron akakafa. Zaqengeleka iintsuku uAaron akakafi. Wazokhumbula sekukudala uMoses uba uThixo ebethe uzawufa uAaron, ufunani ngoku uAaron? Ingathi ndiyambona nje uyahamba. Wanyuka intaba waya kuThixo inkomo, wathi Thixo bungatshongo uba uzawufa uAaron ngeli xesha. Wathi uThixo ufe kudala uAaron, kodwa umphefumlo wakhe ubanjwe ingubo. Banjwe ingubo, wehla uMoses wayahlubula ingubo wafa uAaron. Yawethu noba imali singangabi nayo, noba imali singangabi nayo, noba into ezibambekayo singangabi nayo, kodwa ingubo kamoya kaThixo. Ndihlala phantsi, hlala phantsi. Ngubo kaThixo, ingubo kamoya oyingcwele ingagqobhozele Kapa iyotsho Eastern Cape, gqobhozele Eastern Cape iyotsho Lesotho. Akuhambi mntu, kuhamba ingubo. Oh, but liyamhlale phantsi, hlala phantsi. Thetha lociko kwasithetha. Now ithi iBhayibhile kule nto yengubo, ngoba xa ibandla lingayombathanga ingubo lizawuchitha ixesha layo. Ushumayela. Xa ibandla lingayophathanga ingubo, liwaste ixesha lokuza ecaweni. Xa ibandla lingayophathanga ingubo, abagulayo bangena bagula, baphume bewesi. Thina into esiyaziyo sisalindele ingubo. Kuyawungena umntu onangqithe emlenzeni ephethe iinduku zombini, angene ahlale phantsi. Akudingeki uphakame nabani na okanye umfundisi, noba ngubani, noba ngumntana eSunday school kakade, uba wamphathisiwe uyawurhola umngqithi yomlenze. Mhlaba wonke obangakholwa woyike. Bazawungena benqamlikile benganawo mhlawumbi amehlo abanye. Kuthiwa ngegama likaYesu lidibane imehlo livele. Mhlaba wonke wabangakholwa woyike. Woyike. Ithi iBhayibhile abantwana bakaSirayeli bakhe baphathiswa ingubo, kodwa yabo ingubo yayililifu phezu kwabo. Bafika ngaselwandle, iintshaba zama phezu kwentaba zabukela. Ama-Aram, amaFilisti amaphezu kwentaba, abona amaGibhithe siza. Lashwaka ulwandle, lwahlehla ulwandle umva, lwavuleka phakathi. Ngexesha zivulekayo, imvumeleke ithethe le nto, kwashiyeka iifishi zodwa zaqengqeleka zavula indlela nazo. Kwaqengqeleka amatye avula indlela. Uyayibaxa umbhalo uthi woma umhlaba. Woma umhlaba. Bawela abantu bengubo, bawela abantu bengubo. Bathe basewelile, ithi iBhayibhile esiphakathini nabantu abangengayo ingubo, abangananto yakwenza nangubo, abangena lapha. Ulwandle luhlonipha abanengubo, alibahlonipha abangenangubo. Iintlupheko zihlonipha abanengubo, alibahlonipha abangenangubo. Yabathi singena sonke ezintweni njengabangakholwa, kodwa izinto ziyabahlonipha abanengubo. The devil is a liar. Sifuna ingubo kaMoya oyiNgcwele. Sifuna ingubo kaMoya oyiNgcwele. Sisafuna xa kwenzeke i-accident atshayise umntu amathumbu athi saa, kuvele umntu onengubo waqokelela amathumbu, adibanise umntu aphakamapho. Ngubo kaMoya oyiNgcwele. Elivangeli lasuka kwaZulu, lazula, lalizula ngengubo. Isizathu soba lingakwasuzula ngoku, liphethe abantu abanesakhono kodwa banayo ingubo. Liphethe abantu abakwaziyo ukwenza kodwa banayo ingubo. Kodwa ndivumele ndithi ingubo izawungena ebugqwayibeni, ngoba uyabona uba emabandleni sigcwalela ngabantu abakwazi ukwenza, ngabantu abakwaziyo ukuthi ukuze nibafake emoyeni manibathi 1 2 1 2 bangene emoyeni bonke. Noba mntu evele etakeni uzawuthi 1 2 1 2 singene emoyeni. Kodwa ndibona ingubo ingena eDelft igqobhozela, ifika amaphalaphala aseDelft ahleli phantsi komthi, iwathathe. Ungaphakamisi wakhombise ecaweni. Iyawungena iphalaphala ke imini sithi andinamlibo wakuzalwa kule cawe, kodwa ndilandwe ingubo. Zange ndishunyayelwe, kudala bebeka i-open air kodwa ndiguqukanga, kodwa ndilande ingubo ndiphakathi kwee-drugs. Bomama bam, make sikhaleleni ingubo, make sikhaleleni ingubo, make sikhaleleni ingubo. Iyambamba umntu agqithe kwi-100 years kodwa ingathi una-20. Babuza abantu kwenze njani uphefumula unqamke uphumile enyameni wabanjwa ingubo. Yeah. Mandobhathiswe leyo ngubo. Namhlanje uThixo usabhizi wakha ibandla lakhe. Baba siyakhumbula uthe unyana walahleko wakubuyela ezingqondweni emva kwendlala abaphilayo kwilizwe lasono. Wabuyela ezingqondweni wakhumbula ayingakanani na iintlutha zakhaya, ndihlale kwilizwe lasono, ndihlale kwilizwe elicakisiweyo kuThixo. Wahamba waya kutata wakhe, wathi utata wakhe, nankuya unyana wami, ndiyabona lwabaseleze, ndiyabona yizani nengubo ndibephathise, yizani nengubo ndibephathise, ihlabathi limbethile layihlubula ingubo, yizani ngayo. Hayi, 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 hayi. Hayi, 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 hayi. Yizani ngayo. Hayi, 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 hayi. Yizani nengubo ndiphathise bandla namhlanje selapha edolopha. Yizani nengubo ndiphathise bandla. Ndiyaphathisa. Uba ngaba lukhona namhlanje othi bawa, ndiyaphathisa. Sondela izangaphambili. Yeah. Ufaka.